Glava 28. I David sabra u Jeruzalem sve poglavare Izraelove, poglavare plemenske i poglavare od redova koji služahu caru, i tisućnike i stotnike i koji bijahu nad svim blagom i stokom carevom, i sinove svoje i dvorane i junake i sve ljude hrabre, i ustavši car David na noge reče: Čujte me, braćo moja i narode moji. Ja bijah naumio da sazidam dom gdje bi počivao kovčeg gospodnji i da bude podnožje nogama Boga našega i pripravih što treba za zidanje. Ali mi Bog reče: Nećeš sazidati doma imenu mojemu, jer si ratnik i krv si prolijevao. Ali Gospod Bog Izraelov izabra me iz svega doma oca mojega da budem car nad Izraelom dovijeka, jer Judu izabra za vođa i iz doma Judina dom oca mojega. I između sinova oca mojega bi mu volja da mene postavi carem nad svim Izraelom. A tako između svih sinova mojih, jer mnogo sinova dade mi Gospod, izabra Salamuna sina mojega da sjedi na prijestolu carstva Gospodnjega nad Izraelom. I reče mi: Salamun sin tvoj sazidaće dom moj i trijemove moje, jer njega izabrah sebi za sina, a ja ću mu biti otac. I utvrdit ću carstvo njegovo dovijeka, ako bude postojan da izvršuje zapovijesti moje i zakone moje kao danas. Sada dakle, pred svim Izraelom, zborom gospodnjim, i da čuje Bog naš, kažem vam: Držite i tražite sve zapovijesti Gospoda Boga svojega, da biste držali ovu dobru zemlju i ostavili je u nasljedstvo sinovima svojim nakon sebe dovijeka. A ti, Salamune sine, znaj Boga oca svojega i služi mu cijelim srcem i dušom dragovoljnom. Jer sva srca ispituje Gospod i svaku pomisao zna. Ako ga ustražiš, naći ćeš ga, ako li ga ostaviš, odbacit će te za svagda. Vidi sada da te je Gospod izabrao da sazidaš dom za svetinju. Budi hrabar i radi. Tada predade David Salamunu sinu svojemu sliku od trijema i od kuća njegovih, i od riznica, i od soba, i od klijeti unutrašnjih, i od mjesta za zaklopac očišćenja. I sliku od svega što bijaše smislio za trijemove doma gospodnjega, i za sve klijeti u naokolo, i za riznicu doma Božijega, i za riznicu od svetih stvari. I za redove svećeničke, i levitske, i za svaki posao u službi u domu gospodnjem, i za sve posuđe u domu gospodnjem. Zlato pod mjeru za sudove zlatne za svaku službu, i srebro za sve sudove srebrne pod mjeru za sve sudove za svaku službu. Pod mjeru za svjetnjake zlatne i žiške zlatne, po težini svakoga svjetnjaka i žiraka njegovih, i za svjetnjake srebrne po težini svakoga svjetnjaka i žižaka njegovih, prema potrebi svakoga svjetnjaka. I zlata pod mjeru za stolove na kojima će stajati hljebovi postavljeni za svaki sto, i srebra za stolove srebrne. I za vidjuške, i za kotliče, i za zdjele zlata čistoga, i za zlatne čaše pod mjeru za svaku čašu, i za srebrne čaše srebra pod mjeru za svaku. I za oltar kadioni čistoga zlata pod mjeru, i sliku od kola zlatnih herubima, koji će raširivši krila zaklanjati kovčeg zavjeta gospodnjega. To mi je sve došlo pisano rukom gospodnjom, da bih znao sve kako što treba uraditi. I tako reče David Salamunu sinu svojemu: Budi slobodan i hrabar i radi. Ne boj se i ne plaši se, jer će Gospod Bog, Bog moj, biti s tobom. Neće te ostaviti, niti će odstupiti od tebe, dokle ne svršiš sav posao za službu u domu gospodnjem. A evo redovi svećenički i levitski za svaku službu u domu Božijem. I imaš uza se za svaki posao ljudi dragovoljnih i vještih svakom poslu, i poglavare, i sav narod za svaku zapovijest svoju.